Nyob zoo na, hnub no peb rov qab mus thaij movie zoo li thaij phoj kaum los sub na. Pab soj qab saib peb mus saib peb thaij tau zoo li cas, mam li muab tso rau peb sawv daws tau saib na. Sab kawg nkaus, tej rooj teb no mas kho siab zim xwb. Ua tuaj qab pem yog tij laug Tsim Nuj na. Tij laug Tsim Nuj ces nws yeej paub ntau lawm tab sis peb cov no tsis tau paub. Tus no peb tus muam Nrheeb, tus uas nyaum nyaum txab ntawd na. Hnub no peb mus thaij nam na, saib peb tus nam ej no ib tug uas zoo nkauj tshaj plaws. Tus no ib tug nam ej zoo nkauj tshaj plaws na. Khaws txog neb tus kheej saib yom. Nyob zoo, kuv ua Nkauj Dej, kuv nyob hauv zaj nam Nkauj Nyab Plab Nyum ces kuv ua tus Nkauj Nyab dab, ua tus Nkauj Dej na. Nyob zoo, kuv ces kuv ua txoj nam muaj lub npe hu tias Nkauj Nyab dab Plab Nyum. Kuv ces txawm yog ib tug ntxhais Hmoob ntag. Koj ua dab tsi nyob rau hauv? Kuv ua ib tug ntxhais Hmoob, tus cawm tus Nkauj Nyab Plab Nyum lub qhov muag. Li ntawd los? Koj yog tus cawm no cas koj zoo li ko lawm? Kuv yog tus cawm, kuv qaug qaug zog kuv cia li laus. Ua li ntawd los? Es koj ne tus muam, koj lub npe hu li cas no? Kuv ces kuv txawm yog Nrheej Tsav, yog niag tsov tom ib muag ntawm tus niam hluas ntag. No kuv ces txawm yog tus heev nyob rau hauv daim nam Nkauj Nyab dab Plab Nyum ntawd na. Tso saib mus tom ntej no ces kuv muab nws tsim npaum nkaus tsim dev ntag na. Tsis yog, koj tias kuv tsim kub no mas. Kuv tsim, kuv tsim kub no mas. Tsim ob tug niag. Kuv ces Peb tus dam ziab yog tus no ne. Zoo saib heev na tsoom phooj ywg na. Ib ob peb sawv. Zoo saib. Quav nyuj, qhov quav tib qhov quav nyuj. Ib txwm dub ne, koj twb tias koj dub dub tau koj tsis pom dab. Ib ob peb sawv. Koj ntoo nws no no mas hais rau mas, koj nws lub me nyab ntawd saib koj txhob txhuam nyob saib, neb ntoo neb txhob txhuam los saib neb. No na, peb tus muam Nrheej, tus zoo nkauj ntxim hlub, tus nyaum nyaum tob, tus ib los ces tawg nthawv tawg nthawv ib tsis kam, tsis kam. Ntoo kuaj hauv puas zoo nkauj. Muam Nrheej, koj muaj tsawg xyoo lawm na? Muaj 14. Hai li 10 xwb na, tab sis muaj peev xwm kawg nkaus. Ib ob peb sawv. Luag tias vwm mas vwm tiag tiag los, tuaj quaj ntawm tej no tsis paub tias tej tsis zoo pw no cas na. Koj tsis na, ua cas qe npaum no li ob no. Thaij movie tsis yooj yim kiag na tsoom phooj ywg na. Kub tshav los kub tshav. Ib ob peb sab. Lom zem tag mam no tsoom phooj ywg na. Kuv tsis nyuaj kawg thiab. Tus muam no tus poj dab no ob hnub mas kuv qwm tab sis hnub no mas qwm thiab na. Ntawd yam hnub kuv ntaus nram hav ntoo ne. Kawg kawg. Tus no yog tib qw tus muam ntawm no. Seb tib qw seb nws puas zoo nyob. Dhia ceev na, dhia ceev na. Ntau tiag li zaum no, zoo zoo phooj li lawm. Tsa niam paj sawv mas, ntshe mas siab phem. Kuv tib qw luag los cia li tso luag sawv luag xwb. Koj tseem ntaus kuv thiab koj mas. Koj ntaus, koj ntaus seb ntshe.